Guys, mag-una ta guys. Maglampas tag mga sagbot. Na mga sagbot na guys, mga kugon. Patay lagi na. Mag-vlog taron kay lingaw man sa bukid, wa may tao. Kanara, kamirang tulo sa akong tito, akong tita. Ha! Mag-vlog taron kay ambot na. Mag-vlog taron. Pag-vlog, may mong baboy dito. Mag-vlog taron kay kanang para i-share na to ang kinabuhi sa bukid. Kay nami saging. Na akong tita nagyaw-yaw na. Sa kadugayan na mo sige ko na guys, tanan niya bukid guys, mahinluan gyud namo.